Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Rivando 08. Oke guys, langsung saja ke videonya ya. Untuk video kali ini saya mau unboxing ini guys, yang di kotak ini. Yaitu ini adalah shower dapur, shower buat cuci piring ya. Ini model H90 LS. Ini kardusnya, ini mau saya buka guys. Oh ya, ini harganya ini sekitar 480.000 ya. Ini dibeli dari Depo Bangunan. Ini shower ini rencana mau saya buat ganti ini shower yang di tempat cuci ini bocor ini guys. Ini mau saya ganti dengan yang baru. Ini bocor ini guys, ini yang sebelah sini bocor nih. Nah, dan ini mau diganti sama ini yang baru. Ini sama modelnya sama. Oke, langsung saja guys saya buka ya. Ini ada bungkusnya nih, saya buka apa aja yang di dalam. Ini kayaknya cuma ini, nggak ada yang lain guys, cuma shower aja, nggak ada aksesoris lainnya. Ini bisa diteko nih guys. Ini ada dua fungsi, ini ada tombolnya ini ada yang bisa menyembur air banyak itu guys, yang kayak gini guys. Nah, yang kayak gini bisa. Nah, terus ya juga ada yang kayak gini, bisa menyebar ya airnya. Ini saya cuma unboxing aja, belum memasang ya, karena hari ini belum bisa masang. Oke guys, mudah-mudahan video ini bermanfaat buat kalian yang ingin mau beli shower ya. Ini harganya kisaran segitu ya, 400-an, dan mudah-mudahan bisa jadi bahan pertimbangan. Oke, terima kasih. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.